Hey! Ah, Elder, wetin happen? Hey! This one wey you dey shout like this, hey, hey, person die? You can't believe it. That with 20,000 naira, I cannot buy garri and cook soup with it. I no just know where the country dey carry us dey go. Eh? Say one basin of garri na 18,500. Not even better garri o. Awarawa. I say let me man, let me just, I strong. Hey! Stone wey full inside no be here. Ha! But Elder, no be even that one na im dey pain me. The greatest annoyance now be say this same garri wey dey cost 18,500 for one basin o. Hey! Nobody dey do publicity for the garri. I'm telling you. There is nothing like advert for garri. Garri just go viral pass wetin Tunde Ednut post for him page. The thing is going like wildfire. Hey! Eh? Garri o! Ordinary garri. Garri o! The worst part be say na this same garri wey dey save people life since 1975. I'm telling you, that time they used to beg us to even eat garri, we no go chop. We go say if no be other food today, garri, hey! It's well. I don't know whether to even throw away the money. I go suggest make you throw away the money o.